Ma lì, come sei per me? MISTICA, MISTICA Ma proprio, è di un'altra guaccia A me del Goddebis Se il me del Goddebis Non lasciare Senza complimenti Perchè l'està ci sei bravo Perchè la sola parte a me Che merita proprio Goddebis Allora, vi è adesso mettere una piccola aranciata sanguinella Perchè l'ultimo è legato Va bene E lui ciò che ho? Allora, poter più me calante io A riuscire Con l'aranciata sanguinella Che telefono è stata fatta Che telefono è fatta Scusi